Müsaade var mıdır baba? Gelesin oğlum. Ağabeyim Berk Yaruk'la alakalı konuşmak isterim baba. Nedir mesele? Ben kafi gelmez miyim de ağabeyimi hazır edersin baba. Zübeyde Hatun, sen olmasan yavrumu öldürecekti. Gelecek bölümle ilgili çok önemli bir bilgiyi sizinle paylaşacağım. Evet, fragmanda görüyoruz ki Terken Hatun hamile. Kimsede olmayan bir bilgiyi sizinle paylaşıyorum. Terken'in hamileliğinden oğlu olacak. Hatta Terken'in bu doğuracak olan oğlunun adı Mahmut'tur. Mahmut Sultan Melikşah'tan sonra tahta geçecek olan oğludur. 5 yaşında Terken onun tahta çıkmasını sağlamıştır. Zübeyde Hatun'un oğlu Berk Yaruk, Mahmud'un tahta çıkmasını tanımamıştır. Kimsede olmayan bu paylaşım için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.